kwabhaca ngalamini besikhankasa bengolesithathu ngalamini besikhankasa kusifika ke kukho amazulu ahamba ngemoto ebomvu aphethe athwele izipika adlala ingoma zomkhonto aphethe isidi ndizanibonisa ezo sidi ezomkhonto ezinengoma zomkhonto aphethe izikipa apakile phaa phezulu opposite ne-police station adlala ingoma zomkhonto ayathengisa anxibe izikipa zomkhonto angumkhonto abafana abasuka phaa KwaZulu Natal basuka KwaZulu Natal sithi thina no abafo siyakhankasa ke nathi siyadriver ke imoto ezilapha ko7 sizixhonyiwe iflag izixhonyiwe izitika kuyakhankaswa sibone uba asinamculo apha into ezawusenzela into abasijongwe sidlala imiculo ezimotweni zethu sigqibile uba sidlala imiculo ye-MK njengoba sikhankasa ingoma ze-MK sithi la madoda makasijoyinanga sithi ngenani madoda nisijoyine sithathe isidi sithenge isidi sifake nalapha ezimotweni zethu apha kuwo la madoda sihambe siyopaka ke ngokebheki sihamba ke nomuntu ebengekho kulento yethu yena ukula group ezibiza ngeMK engafuni sikhankase kwabhaca abana members I mean sesi ngalamini bese sijoinise 162 yabantu manfre kwabhaca kuphela bese sijoinise 162 ngaphandle babala bese bajoinisa ngalamini ke ngoku na ecaba lenja ezibiza ngeMK njengoba ijoyine thina apha ithunywe zezinye uba mayizohamba nathi izosibona uba sithetha ntoni senzani abalibali bacimba basijonge izikhundla yahamba nathi ke ngoku imani bafonela imani bafonela nayo izibiza ngeMK sinika iskipi ngasinxibi isixwaye emqaleni sivele kancane sisithele ngejacket umnqwazi ejacket nejacket sibone uba yesihamba nenyoka apha imani WhatsAppela abanye kudigqi omnye uthwele iBarrett avale ngaphambili imoto zeMK uthwele iBarrett yeMK athi ndiva kuthiwa nizawuxhoma iposts ndithi mna ndikhokhele ke umkhakaso ndigodula isikhaka ndithi mna silandele ndoda sizawupaka samwe silandele uzosibuza sakuphendula hayi ayivele inyamalali ndigqibele ingena kula moto kula veni ezivene ezincinci ibe ngathi yasilandele ivele iphume ecaleni njengoba iye yangena apha phambi kwam yaphuma ecaleni yangathi yasidlulisa kanti sithi hayi ayikho inyamalele njengoba ke sesihamba nalamazulu akhalisa umculo sithi kasipakile eback etown eManfre uphume le ehamba nathi ethunywa abanye iyothi kulamazulu ndibona seniphethe into zeMK nithengisa apha eManfre nicele kubani inomono ubleti shit ngoba iyazazi ithunyiwe siyayazi ba ingubani siyayazi ba asoze be iMK siyabaza abantu abanoba iMK iMK ayo angeni naba no blade shit up kuMK iye kulamazulu wa attack sithi endoda kuzawumela ulawuleke kungenjalo sawuhlukana nawo kuzawumela ulawuleke sithi kula madoda mbani nathi sakhankasa nani everyday ehambani nathi asikeva thina uzuma esithi MK yamazulu until kuthi uzuma sithi athi MK yamazulu thina sazi BMK ngekazwelonke
EMK, it's not about language oyithethayo. EMK ayisekelwanga phansi kwe-language yesiZulu okanye yesiXhosa okanye yesibhaca. Sithi madoda nindawo oniphathayo sizawuphela simphatha esiqwini. Ya. Ndokudlula isikhaka. Nasesiqwini ndiyaphatha. Ndathi oniphathayo onibuzayo sizamphatha esikhumbeni. Ayizange iphinde ithethe. Saqhubeleka yamani WhatsApp amanye. Xa siyokhulula umkhankaso phezulu ngase-15 kufike enye ubhululu wabo amileke ndinto ethile MK yapha lo ebenivale ezantsi yena uyinto ethile MK entabankulu. Yayiphi kwakonulwa phi yayiphi ezaziphi ezinkomfa ezazenyula ezazinikeza abantu nelungelo loba bagade ungakhankasi noba ubani. Siphethe ke iforms siyajoyinisa ngalamini siyabanjwa ngapha nangapha siphethe izikipa esizithenga nge-R50 sizikhuphe free. Siyazi order izikipa kumasuku eworkshop kuthembisile masuku eworkshop na kumama wase workshop apho ndandijoyine khona nami uMK sijoyinisa abantu nelinki ze-MK yonke into sizithatha kuyo yonke into. Madoda sifakile apha sixhobile yeyi ithi kuthiwe ke hayi thina siyinto ethile mnandi into ethile mnandi into ethile ndithi amadoda yayandiyazi loo nto. Kuthiwe iposti ningazixhomi kutshiwo before siyokhulula umkhankaso besezitshilo zathi iposti ze-MK ningazixhomi. Uyayibona uba iyavela uba bango-MK amagama abo ndisezawathumela ezindaweni ezirayithi ze-MK. Bathi iposti ningazixhomi. Zikhona iposti seziphumile nje size nazo apha eGqo sawuzixhoma eKapa. Bathi ngoba iposti azixhonywa zii-comrades zixhonywa yikhampani yeposti. Yeva kukhona ikhampani exhoma iposti under ICP ne ya bathi anikwazi ukuxhoma nje iposti. Sithi sesidecide sendibaxelele mna thina sazixhoma nizothule nina. Bathi bekune meeting akho meeting akho yonke lento le i-meeting ke bebekuthini bavala i-MK ezilalini bayingangeni banxibe into ze-MK abayo MK. Yeva ukhongolose bawukhongolose aba bantu uba bekuyi-MK kuwo why bengafuni ukusijoyina. Abafuni ukusijoyina sikhankase sonke bazulisa endaweni yoba bajoyine umkhankaso bafake imibono yabo apha kumkhankaso esiqhuba nawo ngeemoto zabo. Abangazi members siphethe iforms siphethe yonke into apha intaxa siphethe yonke into kufoya abantu basirhawula abantu. i-MK ayotsheli yotshelwa bafuna ujoyina abantu. Ithi ke ngokenye ndicela ii-numbers zabantu benibajoyinisa nizinike mna ndizabafowunela sawuyebhayi ndizabafowunela mna simnika ii-numbers umuntu we-MK xa bekutheni. Idite enye le endithi ibesihamba nayo i-attacker labafo abangamazulu ithi kwenye sihamba nayo esikhankasa nayo ithi ungathethi nalo sisi ukhankaswe ndim undimo umxele nge-MK ungathethi naye. Yemadoda i-MK sanothi kanini ingqondo niyenza iminqondo i-MK.